الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Масех де хьалха хаттар жоп эфирангахь хилла долу хаттар. Нагахь санна цӀийнан да хийра зудаберашца къамелаш деш валахь, телефончул хуьлийла иза, муьлххачу кхечу агӀора, Дала хьарам динчу агӀора. Зудчо хӀун дан деза аьлла. Цигахь делла доцца жоп дара, и зуда собаре хилла чекхъяла еза аьлла. ТӀаккха хьагучу суьртахь дуккха а болу йижаршна ца тайначунах тӀе дара и жоп. Цуьллал цӀийнан ден хьехам хӀунда ца бора аша аьлла, я оцу хьарам хӀуманашах гена вала аьлла, хӀунда ца дийцара аша аьлла цунна. Цхьа шеко яц, вай ма-хаъара, дукхах болу йижарий ала мегар долуш, ахь цхьа билггал царна тӀетевжаш я царна там хир болу жоп ца делча, уьш атта реза хуьлуш бац. Делахь а, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цхьа наггахь цхьамма хаттар дича, цунна жоп муха хуьлу? И хаттар дина волчун маслахьате а долуш а доцца жоп ло. ТӀаккха цхьаболчеран хаттар кхолладала мега, къинош летош волу я АллахӀна Ӏеса волчу цӀийнан деца долу дахарангахьа хӀун маслахьат хир ду зудчун? Аша тидам белашне вай кхузахь дуьйцуш дерш, стаг динчуьра ара воккхуш воцуш волу къинош ду шуна. ТӀаккха хӀун маслахьат ду цунна хир аьлча, уггар хьалха и зуда шайн цӀийнан да и къинош летош вара аьлла, сиха яла тӀофф аьлла дӀаяхча, цунна мичахь ю гаранти кхин гӀолехь долу дахар хир ду аьлла. Къаьсттина юкъахь доьзал балахь. Иштта вай къоман юкъахьа иза нийса дацахь а, зудчун и статус хийцалуш хилча, марера цӀа еача. Мичахь ю цунна и гаранти кхин гӀолехь долу дахар хир ду аьлла? Цундела зуда и шен маре лардан хьажа еза, юкъахь маслахьат дан хьажа еза. ТӀаккха иштта, масалана, шена и хьал тӀехӀоттаделла йолчуьнга ду-кх хаттар. Ахь цкъа мукъана Ӏуьйкъана хьала а гӀаьттина, уггар еза хан ю-кх и Ӏуьйкъе, Дала доӀан жоп луш йолу. Хьала а гӀаьттина, цӀена даггара доӀа диний ахь АллахӀе, и хьайн цӀийнан да оцу къиношаха гена ваккха аьлла. Хьо дог теш а йолуш, Дала хьуна жоп лур хиларна. ХӀунда аьлча хьуна оцу доӀан жоп хиларна бехкамашах цхьа бехкам бу, хьо дог теш хилар Дала хьуна жоп лур хиларна. ТӀаккха кхидолу бахьанаш лелийна ахь, масалан, цунна хаза хьехам барца хуьлийла иза. Я хьайн цунна йолу юкъаметтиг кхин дикачу агӀор тоярца, поведение. ТӀаккха хьан кхин дан хӀума дацахь, маслахьат далур болчу цунна гергарчу нахе иза хьахийна а. И бахьанаш лелийна ахь. И бахьанаш ца лелош, къа ца хьоьгуш оцу тӀехь зуда сиха хила дӀаяхара иза хьекъале хӀума дац. ТӀаккха хьехам хӀунда ца бо аша аьлча, субхьаналлахӀ, тахана хьехаме ладогӀа лууш стаг ма вац. Суна схьахетарехь, вай нахана юкъахь уггар йоккха анпал ю иза, 1 минотал сов баьлла болу хьехаме ладогӀа лууш ца хуьлу. 15 минот, ах сахьт, сахьтам ма дуьйцур дац. Боккха бала бу иза, валлахӀи, иза боккха бала бу. Тахана хьуна хьайн дин довза лууш хилча, ахьа ладогӀа ма деза, хьехамаш ладогӀа деза. Денахь сахьтахь, 2 сахьтахь ладогӀа деза. Хьан дин ма ду иза. ТӀаккха хьан эхартана, хьан эхарт декъала хиларна бахьанашах цхьа бахьана ма ду иза. Хьуна хьайн дин довзар, хьуна хьайн дин хаа дезаш хилар, иза-м важибатех ду иза, хьуна хьайн дин довзар. ТӀаккха хьехамаш бина аьлча, валлахӀи, бина-кх. Оцу меттехь вежарша бина болу хьехамаш шу хьаьвсичхьана, юхадирчхьана, шуна муьлххачу хӀуманна жоп карор ду, муьлххачу хӀуманна бина хьехам карор бу. ЦӀийнан да оцу кепара хьолехь валахь, цунна бина хьехам, тӀаккха цо, цунна Дала ца магийнарг, цунна Дала магийнарг билгалдарца зударшна изза. ТӀаккха делахь а юха а хьехаман хьахдеш боьрша нахана, ала боьрша нахана хьахдан лаьара, зударий иза доккха питана хилар, нагахь санна шу цунах ларлуш ца хилахь, церах ларлуш ца хилахь. Ай, Дала хьарам бина болу некъаш буй цаьрца болу, оцерах ларлуш ца хилахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела аьлла шен хьадисангахь, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долу: «ما تركت من بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء», аьлла. Ас сайна тӀаьхьа тӀех чӀогӀа зене питана дитина ма дац боьрша нахана зударшла аьлла. И бохург ду, и зударий бахьана долуш хийлаза цхьаболу божарий дин чуьра арабевлла меттигаш ма ю. Даккхий къинош чу эгна меттигаш ма ю. ТӀаккха цундела Дала Къуръан чохь ма аьлла: «ولا تقربوا الزنا», зинан герга ма гӀолашний аьлла. Ай хийра зудаберашца, Дала хьуна хьарам бина болу зудаберашца, Дала ца магийначу некъаца ахь цаьрца къамелаш дар, иза оцу зинана тӀе вуьгуш волу некъ бу иза. Цундела оцу некъашах ларбала безаш бу бусулба нах, къонахий. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь аьлла: «Инна ад-дунья хьилватун хадира». Баккъалла дуьне мерза долуш баьццара ду-кх иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, мерза ду иза, баьццара ду иза, баьццара-м даимна хаза ма хуьлу, бӀаьсте еача, масалан, аьхке тӀе еача. Ша долу хӀума гонахьа баьццара долуш, керла хьаладаьлла а долуш, ша хаза хуьлу-кх, оцу и ду шуна, иштта ду шуна и дуьне, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Фа инна Аллаха мустахлифукум фиха». Аллаха шуна и дуьне лур а ду шуна. «Фа янзуру кайфа таъмалун». Цул тӀаьхьа Аллах хьожур ву, аша муха Ӏамал йо оцу дуьненна тӀехь. Ай, аша оцу дуьненца йолу юкъаметтиг шу муха хир ю? Шу оцу дуьненах тасаделла хир ду, я эхарт деша, эхартан Ӏамал еш хир ду шу? ТӀаккха хӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Фаттакъу дунья ваттакъун ниса». Шу дуьненан питанах кхоьрийла, зударийн питанах кхоьрийла. ХӀунда аьлча оцу шина хӀумангахь ду уггар доккха питана. ТӀаккха цундела дуккха хьадисашкахь Дала Къуръан чохь билгалдина иза дуьненах тасавелла волу стага, цунна хуьлуш долу цунах зе. Цул тӀаьхьа хӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? То есть зударийн питанах ларло хӀунда боху? ХӀунда аьлча, «Фа инна аввала фитнати бани Исраила фин-ниса», боху. Оцу бану Исраилан уггар юккъехь, царна юккъехь уггар хьалха доьжна долу питана, иза зударий бахьана долуш дара шуна боху. Цундела боьрша нах, къонахий, уьш а къонахий хила беза зударийн агӀор. ТӀаккха зударийн питанах ларбала а беза уьш шайна ма-хуьллу. Иза шахӀват далахь а, оцу шахӀватах ларбала безаш бу къонахий. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.